technology, civil engineering, ase ensema ya computing and informatics, ngwige dibali ICT operator, ICT technician, computer packages, cyber security, na wigo na network system administration, ase ensema ya electrical and electronic engineering, ngwige dibali electrical installation, na wigo electrical engineering, ase ensema ya cosmetology, ngwige dibali hairdressing, wigo mbabwate fashion design, ngwige dibali food production yani cookery, na wigo food and beverage production, wigo mbabwate course ya driving kuchasa bali bonse baraganye kwegera kugenda Kigali. Samari atane ngoro kwa James Barare Nyakundi, the principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College. A college ito igere ya serikali agosomia abana courses cy'ububundi asama ngane school fees ya serikali njayira netinse na kero mwana ko report ebese ikera abenga ya mokongeire nabo mwana agoja neri abwate enke umwana nainde ngwancherwale asabe kibasa cya serikali yakirito kuruka government scholarship cy'abana bago apply ekikero umwana ure school ago apply onyora nekibese kine kikomokonya ase akomenya esandagera akogurwa na bintu binde biraganirwa ase school abana nkonyora bare constituency bursaries uno mubungu Kitutu Masaba constituency Honorable Clive Gisairo neruwete sana kokonya abana barukurwe constituency yaye nande nko bakanira kero umwana nkonyora ari kibesa ekyo gosoma nande natotebetinga mwana ndo wense goche school apply loan nkonyora karibu sana Kitutu Masaba elinde tuegero ubundi bachagotokonya asama tukagocha biamon asamange nabo okubatalira ase skuli yiga kose obakirisi nyugutara kiramba cyabo 0743480999 kose 0782490068 ninjolero eyubwenyo lero bumanyi ubumurago konye asubugima obumakiaya. Aiga no bisito na into botame ngo tebo toren ko na tori kinto kite chana na Diamond Tomenium na karo ko rajin tre chiga kite chana na Diamond Tomenium te kinde tere okoewa okomera go cha senda yao ekine kintere jire chingi ya sana okoewa karo kwa irwe okorete tamosi uneyega karo kwa rete tamosi uneyega watch bekaim tamosi ngi kabisa kwaleta amache karo kwaleta amache kwanya mwekama watch mumeka wakitiga maga kwa nyense yamo karo kwa nyense yamo ndatere jinjiri godi sorofu ndatere yengeri gena that's why abange to kunyoro kanga Tomenium stones karo kwa nyebekire mana amachari ali liberera nalibone gotwara chinguru cyaye cyogo sokeryogo ne ryoge liga nalitoko batukunyuri tuko cyase linde igoto libuna ne chemical go chikonywa go cyaso mubero teringa ne kintere cyogo chiko kimera go cyaso mubero cyagara manda abange bamerire cindatere eki bandu banyura maryogo aichoira aso mubere paka yanda iranire kobe suma aso mubere so nuga pesi na cyogo sangaringa nambe yemo ndatere jinjiri go expire ndatere chinjibu atiani chemicals ndatere yito likomera go cya senda yao and ndatere yego konya ekero kwanye bekira asa mache kwanywa machai ekyagere ekero kunywa machai go chinda go sibyara manyinga okinyaro bonyamasi nkone ne kyale nga chinguru cyomobere cyakire nakubwa mono ngo konyale kubweni amarwaire ao arase mebere unabona arthritis ekero bwato mo chandu bwa arthritis and ndatere ne bwate minerals unabona calcium ekobeka somobero kwanywa kinengo cyao cyakonga iga abantu baito nimate konye moko bukuminga etokunywa amachi kindatare twanyule baka twarosire ekito likomera go chinda toli gokora kende yonse nende nchibwa ati expiry dates nende ekire chingi ya sana asoko korro mubere service neba no rwarete abogo chigugo chikora ochira asenka neba turwarete nabo chigoro chira asenka eline chikonya abana bao amone family yonse ngima asoko korera omubere service iga abantu baito none inwe tekike tambukira moja nabo chigoro chira asenka yao uchibeke kabisa motu mekene familia ya mwensi eyenere korokwa nano Diamond Tomenium elitoko batability ko kya serinde nekene enyagitari ya Nuga Best nero yuka ebwate okubwa wokorubu wenya wetere chimashini chekerero okurwa sinseri ya South Korea niko bagotoka imeyo mu cy'ubusungo asamagacho ahuru tawa sirirongo lya kabere eyibirangene nebengi ya Kenya Women batari rero kusiba kirisi migwetera se kinamba cyabo 0784-955-717 gose 0705-86
0053. Nuga Best kotanga mbuya kogwa kogwenia. Seriki nkianda homo tinye no yogatana limo mwaka no yubechirwere 25 mo mwancho mo ligerinde no kwegena mbiyole ando siasole na gukwanire nabo kwaligani kwenyora mwana maye yekyunga chinsenye cyabo no butiko eliterane seresi nyakundi asense mo yimanyiryo igare Wilson makulitangani anigati ali kwaligani tia senchira yobwenge. abana atigeretwe abayibuli babo bakwete bonse abana abatwabere nabarabuneri cyoyo twarengenera marobo bakansibira cyamba weri ono bono mande nakumirina nakiwo kukwaye Omuhonsa choyomo konyorekanaga sireti obugimo bwaye ase chinjira chobututukanu emambia ya lero lirumi West Mugirange kaunti ya Nyamira. Mugaka Joseph Omete walenge nyomba twanotinga konyoyire okule ono mugaka nabamenyete fo amatuka makeiga menyirega igare bieka mugaka yomo ni ganyorekana kagirete nyomba mwaye goiko gukwa bugia kumo bonchali kaunti ya Kisii. Bantu bamintu mwaro chekiri bugia kogenda round apoka akorera mokora na kure simbo kongita abantu bamintu rero ntagire kubabeka buyenga ekiribu keri kiabwatetu 2 years ago kiabwatetu in 2024 among the rest into the agenda ya two-term movement. Omwe musio mokoro bwegodia Kiogoro Samuel Apoko nigesokire na kwene kibunana agendete kubwatirana ne serikali y'omusike William Ruto asoboiga kwanera obwamote bwaye no mugavana Kisii Simbarati. Go chaka ekionga chinsenye nigo abamenye babugia kumo nyancho kerole nigo babuke mambia lero na gosangia homugaka cyose bomete kagirete nyomba yaye mugambi wenseme yo nigaterune nyombe yo yaye ne bwato muchando bw'istima no mugako yo nigamenyete bweka asiri tukira igoro harorekanete gakugoro mushuma yo hokagere kuirira ho gosambwa kwe nyombe yo na kuirira ubugimo bwaye igo mugambi ya ruro kubulia muntu takonyara komenya bwe kumulikitu wikiri Tyson Manyara robotura sinjira yo wikirana ase emambia lero chinsa 11 abamenyi babo giakumu nyancho ekerore nigo baboka kumerana egekone kyogoichania enyomba yo mugaka Joseph Omete nigo yarenge koye ase omurero omutindi abamenyi abo nigo batema koyolimia na kurende omugaka kanyora oikire gosirie obugima bwaye omugambi gwenseme yo Robin Bundi nigo atababuna enyombe yo yaye yabwato mochando bwestima na omugako yo nigo amenyete bwika asiri tukoria igoro arorekanete kakogora omusuma oyo okagerete gosamba enyomba na koira obugima bwaye. Asa marieta igo nkoro ku Nyamanya Robin Bundi ninjo mu area assistant chief we area yega yarenge mambi ya lero kitu chinsa 12 kero nanyore simi korankerigunga omukasa nurega ekerore aminyoka natema nakera security team OCS gesonso na mu inform batema kuminyoka rindi mwana naikaga nanyora abanyakenyoro baikira sobonge omorero naborenga omunge sana mugaka Joseph Omete warenge nyomba twanotinga konyoyire okule
bono omogaka nabamenyete for amatuko amake iga amenyire iga ere bieka nabwate buna efamily ekweresa nabwate abana bare koba nere lakini oyo bare bamenyete nere iga na basukake lakini according ne family marogoba nabo omogaka aragirete buya akarara stima njarengo nababwata agakandolo kare ari kunya kurigereria abamate nigo baichorwa no moichano ase egekore ekyo erieta sisi ondimu na bato kumeti tondo gete somugaka omete chose gomete osigete iga bugia kumu yanjwe kerore otono moichano gachieta kayira nyumba ona ayirete nyumba bege tomusuma lendo kamusamba simanjare ngororo nabayete otono moichano monene marieta na mpira kembo osoro kino motureti omugaka otesire irakoro kuchose bwomete ono omugaka orenga omugaka bwa masikari omugaka omuyamano naye nase ekanisa yaitu katoliki atogo tokonye emechanga ari gotorigeria abageni ekerasekera omugaka otari komisi kende gionsi nakoigina ari omotang'ani gokora ono omugaka orenge bwa masikani bona akuru gokukwaye kwa mubasikano gwatoichanire nigo omogambi arure koboria monto takonyara komenya bweka anene ase baria babwate emiaka ya igatwa bono egento torasabe rende abaminto mo especially abagaka baiga ba miaka ya chirake n'abantu baminto bari miaka teri biyo omonto kobera nyumba karere bieka na very painful ase family ase kenyura at large mogaka bwa masikani kamuno iga kurara lakini bono togotebetia Nyasaye atubwatisi naende bono togenderera koba careful mubere oye nigo oirwa ase engendu ekero botuki bwachakiwe korwa egwedi abo gia kumu kenyoro kia nyanjwe kerore njewe Cliff Tyson Manyara abanyanyimbo begetaseni kya Nyamira nigo bachakira obotuki kubwatikana na makweli yobotutukano yomusacha yomo hasirieta Elijah Mutanya bokuro iyo beirega okore emirimo yaye y'obwagachi akore kiganigo kiamanyikana n'abanyakenyoro bari Rume egwodi ya Bunyambatute bunge ya West Mugirange County Nyamira hemambi ya lero asiba monyoro mubero nyagosira kubikire mbarabare hangene para kore ne chingoma chimi yo muri kitufati gadi Gisemba na roboti rwa sinjira y'obwikirano ababenyi bekenyoro kya Rirumi imeye wodi ya Bunyamatuta ebunge ya West Mugirange County ya Nyamira nigo babuka imambe ya rero no mwichano omonene maiga yokumirana na makweri yobotutukanu asomobere bwobosacha oyomo bw'emyaka yegatwa aserieta Elijah Mutanya bokuro otoka mbarabare angene para ange ninkayomo MCA o Bunyamatuta Julius Matwere asiretie obugima bwaye kwa Julius Matwere mamsio Bunyamatuta ward ayastore nege gichi geitonka gichi kelirumi mwana kasini yana kwa Elijah Bukuru yeda nje nkoro gusisiria senda nje nanti aya abana atigeretwe abayibori babo bakwete bonsi abana batwabere na barabune licho yo twarenge nere marobo bakansibira cyamba weri ono bono mande na kumirina na kiwo kukwaye asa Marieta ne ngankoro kwa Thomas Ateka siwanje jinsabo no kwani one tu abokire bona mambiga twanza kuigwa kisini gojanga enkige kiabeirago kiagera konyora ntora manyango omonto osirire gai one kara twatirimboka gocha twamanya gusangia no mwana itonka gai ga kurukwericha bukuru osirire kubwatikana na makweri aya Elijah Bukuro nigo omo MC Bunyamatuta omuske Julius Matwere ensemo yaye abwatoka enkwane yeiga puna baumera omobere onyagusira ya bwate kinjari aiga sobo sio monwa akoranga akire aekenyo bumseiga aiga no busio asama ino alafu magegaiga akoranga na akire maiga kabisa rio terikiete imo kabisa mwana utawati mechando na siba kintu kya siba utawati mangana nonde yare gasi aya okanombo agachi
aiga nigo muskima twere akwanira igoro y'oburendi bonyamatuta tete goteba sama tukaetire make nturatwara mang'ana insecurity mono even none rituko ria Jumatata ritwarengo Madaraka Day yari nyamwetero kono wathatia bantu ng'a rero nsine poete yake lakini nakumiringa bono naindi ayacha akirenka kiagera ntora iguma ng'ana manene mono naya twajagire korora gento twa macha koigone na mang'ana y'oburi bw'ikiombe wa macha koreka na chiombe chigo konyachia chiasboiru kunwe mechi lakini ende recently mbiyatwarenge mbono twajagire korora nainde obosario bwajagire kuira kingo reporter getembe koroigari rumi yego toke menye wodi ya Bonyamatuta ebunge ya West Mugirange kaunti ya Nyamira Jefa Tigad Hisemba amagombo hamonene niga watitense ase kenyero kia Nyatieno imeye sublocation ya Nyatieno ewodi ya gesime bunge ya Kitutu Masawe kaunti ya Nyamira asenka yomugaka Patrick Osiemo Momanye asomwana yo muswati asamalieta Hevarini Nyalindo Osiemo w'emyaka 40 asabete kagusaganwa na gweito gwikugukwa asomobero yobete gukubikwa chiguni me gona chire bitali bike asebike ase chinsemo je chepsioni imeye kaunti ya Kilicho asekele gotebekana muna kubwatikana nelio mwana lia nyomba somo sacho ye haganetie gwancherwa koni obolemo bwanyagusira Hevarini Nyalinda kolengana ni amate yigani go bateruna chinga kibaikaranete ase kaunti ya Kilicho eli koromobere onyagusira nigo batangwetwe korwa gutarero mobero yo ase kelibuna nigo lenge ase ncherembe ingana basemigwe helinere buya bakole bwango na korobeli komweni nyagusira igobone amatigiga yasokire na kurokubori gochi asabarai abiga abantu moyo bugwancha kubakonya heli korobeli amatangayo kanko corona Nyakundi Osiemo enkeye no seito nduwe sirete ko Robert Nyakundi mosomi bono nero twabwata matangaye arafu ono kertoika gosia ba otebia matanga tukorekanire giga because osiao mba menyete ensemo ya chibisioni na ya sister enga kientambi bono no ba agite simigochi mba yagide direct gochaka bono kertoigwete bikuro ali bana bate ngaya umuswati osirire na kiasira ngaya mugako yo katireki igaitire akabeku chibuni eki na abeke abanyora abekire chibuni muswati yo yaitire chibuni ngenga chibuni sano bagatera chibuni sano na manyinga atachire bonto to chananga abantu bagoichorerana bonto gotiga matanga yendugu nande tugachaka ye sister egekwerere eyabete buna ne emergency nande yarenge buna mabira egekogera agaitire akabukere bagotweresa gaitire amanyinga agatachwa akabutorwa omutwe kire part y'omubiri yabekire kando okay bono ntuigetorro tukarua tugoikorro tokonyora abantu bense emeri ya chibisioni mbare ngorro n'abandi kurwa ya sasogete nabo bachire bagatuganya tukabaswago kuchadiriana na kyomo muswati akoraki akoeniwa yekwera bono batukora tubatebia bagatebinga no muswati ulia condition yaye eyo lengo ali Robin omikieka nerwenge chairman agatebia muberoria utakire oira matukarenga abere eria gatatu akore into kieke ogenda urusi gworo because muberori tokonyara gukora into kieke kugachwa tari mubere ne chipisi cyo mubere chibutoire chikabekwararia chindo omubere ngware konyara koyorora egekogera asobekira ali Kericho mbago kuigorera gukora gekora ne chinyama chikorete into kieke chibekire chipe chindo nje nguru Patrick Osiemo Momanye abokong'u bwane nyorete omwana w'endugu yane nsabwike bande itire nsabo nare twase kurutete tomarente kuru Nairobi no akari tomarye ntukirike mai gwa peninga na ndo omwana no college omwana one naro itibu oyoro omwaba naende erio manandiro omwana oyo nandebeti igatebete igategete ng'a aoni oboremo naende oboremo obu mbori bwamo muruyo oboremo nubu musubati oyone naende paka ne namba ne arubwate ng'abaonie ng'agende sobo ikaruchi mangamate nakieke babunete ng'aoni oboremo bang'anye ng'aguchimangamate noria agakano oyachete goita motokonye emebere tore gose yaikire nkatoni
mambia ndio stage nere gakatake nigwa matuko ba tumino muro na ndebiri na tatu igonga mambia ngari nge saposiko kodwite tu nga mambia ni mura tokonyo yake nori motokonyo nere to bani on gusina bamo they are sisters and brothers uyu nere tu atakire ara ni uyu mo fore kurumagera kini ubona era ari pieces bono abarayi baitu gento tutagete no bokonyi tubwate mugabano itu Nyaribo mo senate to Kongo mugeni na omwempio itu Gisairo no MCA atoko basaba tafadhali agekora efamily ene no kuganyo konene agekogera yakirwe kiboko bono gegantu kunyara twikantu kunyara Nalituko magega yo korekana se mitandao yo kabiro mwemsio mukoro hokiogoro Samuel Apoko nigo harorekanete okorera soko gosererigwa obugima omugavana we county ya Kisumu Paul Simbarati nigo sokire na kubeka tene ni buna mangana yo na yemia kebere yarire asenekia hokobwate sikwae kumuske Simbarati no murai wenso muske William Ruto asamenta buna kero murai na rino gosibole hokobwate si na gochora omurai atagite je Samuel Apoko abantu abange mumanyete nabagusi abantu baminto gusi bamanyire nganche no monto tuta nande nije inche among the rest into the what the agenda ya tuta movement of the current president William Samuel Ruto esa boronginga the reason why ngo support William Ruto it's personal iko abantu baminto takonya kongembora takonya kondwani wosa naye no bwata sura support naye sure bero inje timbwati moro authority yokora monde mura yonde west because timbwati any business no nde wensi saberete inje business yani ne ina tabiringa I'm supporting William Samuel Ruto two term kana bwate kina na soere irwe na aramire the former president or the current president Uhuru Kenyatta ngairu kotin I was in court as a kiromutin for 3 years omonto jite kogera paka tukabirana the former president Uhuru Kenyatta the current president William Ruto keranga deputy president iko monto ongani ulia orenga deputy president kocha kubwato mo MC okoboka akamwira bake president bakabirana njerete yonda amwebe because kina kerikiara cha kogendera mbugu tangabona gatente ndia simuri ko batebi manganande bantu bamintu mwaro che kiribu ke kogenda round apoka akorera mokora na kure nsimbo kongita abantu bamintu rero ntagire ko babeka buyanga ekiribu keriki abwate tu 2 years ago kiabwate tu in 2024 abana bali bakere bwate tenimba manyete tintagire ko batoro marieta bakana bakakirusia kavis bakakereta chiwol egerege tabanani abantu nganda poko inche muisonde twaigwana na no mugabano kurukupolo Simbarati and the reason why tuajite koigwana na Simbarati because for the last 3 years nje tuanya kokoraga sinarati tuanya koigwana na miaka yonsi but no mosomia malika gotebe ngabari no kubwa basiku kitabu kya barumi komenese teke bungeka kero gwa somire iko kiro monto ko musika no tamwancha because inde tutamuro nero chire tutam tindo chikira ntange otakorega sinere ngana chomorage neke gusike goteba bono nonde ngokorega sina Simba arati umugabano Kisii County bande batebire gamwete chibesa sakorete elisho ni gango segente ebintu bibere ebina binkukwana byo ekemo nekera chaka kwa bana mabere yuno mabere samo base twanyanyute ngaki ya moyi kurori mabere nanda anya koroka no botaka bwachire twatebeke buageri amabere ari kuri school buageri no ni enrollment chairman school because umwana wetu konyoranga ngo kwa gwara mabere takore lakini rikare nabe umwana gabatanga karware kirari sino nyambole ikineke para mapi dera bara ibari bari kurwana nere na baro bakore bachire bakore gasya why no tapo mugabana ngari bangana inche ngokwane usako ngari bangu kwane na inje nimbata binenda ukwane Gavana we county Nyamira Musikamos Nyaribo nigo litukira rero arabe no muroberi obogotanigwa kwa bobisa we kimbego kyobokarari we serikali we county yo ase chiabisi chinene ime Nyamira abobisa boiko batano no yomo igo barachi go swabisi buna incharejemo yo gwekirani miroberi yonsi ya serikali ye county yo mo gavana Nyaribo
igaru kubolia kuchia sabo bisabu kwene kibuna ngokorera bare emirimo y'abasobwene n'ubwasi okumurika tofati gari Gisemba orobotirwa sinchira y'obwikirano. Umugavana oyo we kaunti ya Nyamira bono nigo airire chinga kecho na kuboria abao bisaba igabonsi bachorwa kira oyomo gokora emirimo yaye bwikiranu nabo igo tibaba isa wanchirana chinchira kya magendo egento kira baisege goturbania na kuirania e kaunti ya Nyamira maega na mumanyete nere korika abantu nere kubutabantu nere gotrain abantu na nere gukora disciplinary procedures baba kuri imirimo in county twabera mu mwaka mu mwaka bwa die board bati yaikire bono twainyoje background nene tigarete onko baboya wasama mabuta mono baikirane ase tuwente koba ndotigarete umuntu yomo uyo nyodu cha interview yongo replace within the shortest time. In the board members of Batano, Secretary Oyomo, no more chairman Oyomo. Nonye nabo umugavana uyoiga nigo atebire buna e county yiga ya Nyamira nigo yairanire maega asegeka angeki umwaka oyomo etabwati abaobisa ba Public Service Board egento keireire akongu nonya nukurikwa emeremo ase sector ao egento bono atebire buna ase amatukare bosio nigo nonya na sector area yobochenu abanyagitari barache kurikwa. For once, we have been without a board for 1 year. We have a shortage of health workers of 100 plus. So as they come to the office, the first priority is to advertise for those jobs and take interviews, employ the best. By so doing, they will have supported the health sector and other sectors in the county. Ensemo yaye umunyakirogo o Public Service Board Dr. Chen Nyakango nigo atebabuna inse yoborai bwaye nigo arachikwene kyabuna okubwatirana okuyankororo porwase chinsemo chonsi eryo kworobya emeroberyo imeye county yiga ya Nyamira. We are equally committed to fostering constructive and respectful working relationship with all county institutions. While each institution has its constitutional role, effective service delivery depends on cooperation, mutual respect, and shared commitment to the public good. I therefore look forward to working closely with the Office of the Governor, the County Executive, the County Assembly, and oversight institutions, and all stakeholders in advancing the development of the county. Kokwana egeke maega kubatianiwe abobisa baiga batano no yomo abobare Chen Nyakango biri abochaberi Jacqueline Kenani Dr. Sabrona Yera CPA Geoffrey Bongoye na boigo Charles Maugo nigo ebirengererio aho byabere bikobwatokwa anene kurwase abamenyi be wodi ya Itubo imeye bunge ya North Mugirango maega yoyo mobo asireta Geoffrey Bongoye kochorwa buna omomemba o Public Service Board kwa Kennedy Moga no moko mone bitukuri arero twagire kuyu mwana Geoffrey asoko ewe kirobya Public Service Board Nyamira togwa kiromo gabano itumbi yamono asogo tuinyora elie tambiria murabongoye tugwe kanisa nyabukiani iwona agokeiro mwana chovu tiganya samo senye nande twanyorire baita nene emichando yaitu ntabe tokomweresa Chingaki echecho nigo abamenya baiga kobomo basabire abaiga bonsi bachorwa baenekebona bakoreire umunyamira emeremeria ekororekana bone kwende yachorwe sabe sport yachorwe ekora abantu banyamire gas toroche kurumaga konyekinya bitari cia kwamire binte binge bya kwamire igo bono ntono kwege nanga guchaka bono kuchimotwa account ya Nyamira mo chande bwate bono nguchire kubege sunteime obaborekana abantu baminto mwanjira boigo Kingo reporter Getembe koraiga somo chiomanene Onyamira oyogotoka imeye bunge ya West Mugirango inje Fatigad Gisemba Sorbotiru manchumo likilia tanyoro mutimoko moke tokoirana tugende nekyunga sinchira yogwikirano
ine kwabere gukorya a roadshow track iyo bwate yogiriya iyo iratigo mu musogo cyase abategereri ultimate roadshow track experience neyemo y'ubungenjo bunde kwabere gukorya a track yiga ya roadshow iyo rakorere a product launch use emesangerekano ya siasa brand activation use emesangerekano ya cooperative egatiye ci roadshow chinde chinyinge bono nigo twakoretere a track yibwate libagaliya eyekerero nabwigo ebwate ebintu byonsi bya sound system eryogiriya nigo liri ya kigima eryo lichunjugire ligo kwana nechinguru nabwigo likira bantabange nigo babwate ci DJ Janjere ci MC nabwigo track yana boko jitumika asoko korera live performance nigo tokurwa obokorera wito chinsemo abuna bono Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret amoneji county chonsi emergency ya Kenya street ya goteka babuna street endeyonsi chingaki obunjeli bwago ne byasara byakinirwe aka esimu gwetera sinamba 0704765412 nyora chitrake chiga eldio oikera bantabange esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College igego kwarigania ase intake y'umutinyo gatano eyu ebwata chikosi buna Agricultural and Environment Studies aziba kwiga Agricultural and Extension mbwate course ya Mechanical and Automotive Engineering aziba kwiga Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication na wigo nkwiga bale Plumbing, Masonry, Building Technology, Civil Engineering ase ensema ya Computing and Informatics nkwiga bale ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security na wigo na Network System Administration ase ensema ya Electrical and Electronic Engineering nkwiga bale Electrical Installation na wigo Electrical Engineering ase ensema ya Cosmetology nkwiga bale Hairdressing wigo mbabwate Fashion Design nkwiga bale Food Production yani Cookery na wigo Food and Beverage Production wigo mbabwate course ya Driving kocha sabali bonse baraganye kwegera kugenda Kigali Samaria tane ngoro kwa James Barare Nyakundi principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College a college ito igere ya serikali bagosomia abana courses cy'obubundi asama ngane school fees serikali njayira netinse na kero mwana ko report ebese ikera abenga ya mokongeire nabo mwana goja neri abwate enke umwana nainde ngwancherware asabe kibasa cya serikali yakirido kuruka government scholarship cy'abana bago apply ekikero umwana ule school ago apply onyora nekibasa kine kikomokonya ase akomenya esandagera akogurwa na bintu binde biraganirwa ase school abana nkonyora bale constituency bursaries uno mubungo Kitutu Masaba constituency Honorable Clive Gisairo neruwete sana kokonya abana barukurwe constituency yaye nande nko bakanira alekero umwana nkonyora ale kibesa ekyo gosoma nande natotebetinga mwana onde wense goche skuru apply loan nkonyora ale karibu sana Kitutu Masaba elinde tuegero obubundi kocha tokonya asama tukagocha biyamon asamange nabo okubatalira ase skuru yiga kosi obakirisi nyugutara sinamba cyabo 0743480999 kosi 0782490068 ninjolero eyubwenyolero bumanyi ububurago konye asubugima obumakiaya Karibu na ndo mwanchomo ligerelia Mwalimu Mutindi nigo bwatainso mu basolero ase byosiki barabale ne University ya Kisii ime yomocho bosongo hegento nonye nabo yatiga bonchorelia bange kobara asarenene konangana na keroli umuriro yo nigo bwatainsa ngechinsa isanu na mucho mubaso ase nonye nabo iki kyayo chaki getaramanyakana
ng'ana yachakire gotukwa n'abobisa ba DCI Mulikizo Daniel Runtiri norobotirwa sinjira yobwikirana Ensemenene yabonjiriria baiga niko bagenderete kubara hasale nene kubwatikana no gwateka kumuriro aiga mbarabare ni University ya Kisii ime yomo chobosongo ase county ya Kisii egento kirira chimilioni chechibese gusirigwa korengana na kirori riogi nigoria igwekana chinsa isananemo chemugaso gosoka bomera ne chiduka cha bwatiro muliro na kigima omokia wogochirimia ochakigwa. This is the place where I reside. Comrades are also here. Our things are vanished. Beddings and all learning materials are vanished. Asense mwende abonchiriria baiga nigobe murunganiria okonyorwa goikerana kwegari yemibasokano no kolime muliro kurwase county ya Kisii bateba andake kyoboigo kyabe komochango ase nibe nyinge gusirigwa asa nyina bo babulie serikali ya county ya Kisii bono kuligiria ko bakonya gocha kuboya. If you can manage to respond after 1 hour later, after everything is vanished, where do you take our taxes? Where do the money that we collect as tax going to? Wikekero tokogende mbyo egiachakia muliro iga tikira manyekana ingana no nyina bo yachekero kutukwa nabo bisa bubo tukibubo salia DCI. Hata sijui ni nini nitaweza sema. Serikali wakitaka wakuja waachionee wao wenyewe, serikali kupata jana hata wote waheshimiwa wote wanisaidie ngara hata certificate za watoto wangu. Kuna nyumba wanaishi silichomeka zote. Sasa sijui nitafanya nini, lakini naomba Mungu kwa sababu hakuna mtu mwenye aliumia. Nashukuru Mungu sana. Nkuribotereka taseni kya gatembe kurega se county ya Kisii literane ngoro kwa Daniel Untiri. Abaibuli nigo basemiwe kubabekera chingirikiro chiobo Kristo abana babo helio gosirie ebikoro ebyo bigendete kwirira chisukuru chinge kobekwa muliro gosanga nigati abamenye koronyamira ni kuboigo babwatukira basemia kuchia sabalimu gogorora abana aso kubabekera chisemina chobasemi haso bagaganiria serikali gwetira segwizara yechisemi kubatakorobote roikirano higoro yengane yemerero ase chisukuru egento kairere chisukuru chinyinge gosie kwa Mulikito Paul Kapokara norobotirwa sinjira yobwikirano kubwatekana mu nebikorwa by'abana b'esukuru kwemokia machiko asa maboka abona gusamba chisukuru gendo kyaye beterede chisukuru chinyinge koba omutimoko ogengyo nigo egati y'abana rai ao abaibuli na baigo na abarandia babatukira bosemya byabo igo omuntu okoba no gukumisana asama ngana agendereta sense yaitu igoro yegisemi cyaitu abana baitu babeire totally aniruli asiki school cyaitu abana baiga kero kende bamekosa ethics abana mbatakire bakwanerwe batebiwe obiya bwegisemi kulengana muna Joseph Nyachio yo kaberu mwalimu asamatuka maiga na baigo berga gusira chisemya se amatuka mange nigagende ko bakakubato ko boseme go cyasa abalimu na kubolia wizara yechiseme wesoka na kubata koroboti uruikirano elio kulibalibya chimbo chingabune chiga twale komanya abalimu baito andonsi sibale tigaba kolegasi ya guidance and counseling ase chiskuru kito asenjere bwenerete chikomiti kya guidance and counseling chikolegasi abe ko erekorekananga cheiranire insake kwetania yu twale kusaba a ministry of education. It's high time that they should have issued a statements, a ministerial statements to cover a situation yegenderete kogera asale yegenderete komanenene. There is nothing wrong. Abana baitu wo break school kyonspi bagende recess. They relax, they come back to school very fresh. Egere tutange ogosale kuko kogenderete. Nero munyakiro wa sekta bodaboda kurwase county Nyamira nsekero mbegya BK Dominic Babu nigo agendere ko bagakubwato ko boseme guchasura na bodaboda kulenda abana bagako genda ngamusi abano nasarulege kudege tindi guchasura baranyara ko bakubwatanirwa mu sekta ya bodaboda nare gusaba abana bodaboda baito muranyora abana bare stranded abana ranyora mbale babungete gisukuru batabwathi transport abana mbale bagutara kindly bagaidi bakonye transport gusakira abayibori babo batome transport abana muna bacinyaroka they are so sensitive ndonyora abana bange nyaroka batigire gisukuru ose banyomiru erege ndekebe
negento nari kurwe warning nima tumuna bone ga basambire isukuru abande batamine ngo so bare biashara bya boda boda agundu muna to komera boda boda to gotina bamba tu bamba sel Asinsemo ya Peter Minyira uyule umunyakarugo o community policing kurase location ya Machenwa nikagendere ko bagakubwato ko bose mu gucyasa abayibuli kwanikibuna kulinda bara abana babo elyo kulita chimba cyabo tiga abayibuli batie manani gotebia abana babo ekero bakwirana uji school ngaki bakwirana elinde abana ababairane batware discipline ase school arange na intu twasire route okonyora umwana unyagite ng'agokora ebintu bitabwati magoro sometimes iri wawende gukwana ng'aki omwana orinkigeria ogokora aya mbuya kware kumubeka because goika tubwatera n'abana aya ekero tukubwatera n'omwana akogororoka lakini rende nje bweka ngo jugukwana sometimes nakwana omwana kwa matengo omwana one ngikware kumuboli mahambi kwanyora omwana oyo nande naye agwita Felista kwambuka uyuru mwibuli kurwase omuchokeroka nigabwatukira bose gucyasa abayibuli enjera bwene takomenya abona abana babo cinga kieciga bakirenka asumuti mukuyiga omusyabano advice gucyasa abayibuli abana aba bakire n'abaito kende ngeyo togokora bayikirese cinga cyeito ase bali batu ababyarete bone gento mogora so omwana oyoleka moenge chiegasi bono komo anya na korumambiri tu abogeto moiboli bono togokora gasi ndenga iboka ikaranze kero ko matebi chakere biombo gozibi tinye nyomba egeti chakerikere isikali ke buruge rande esugumeli nyatabolera amato kore chimboli chirisibora engombe erisibora renta chinzi yago engombe pako mwana yacha koranga nkaka igando chegasi gere mbe ko bwe school ekyagara intu abayiboli twa committee twakanire school fees bangire ko bere school room onya bangire ko bere school room bachire kalende kese tigaba kore gas omwalio yakorengana muno mukunde kana sileta zaire Jared nigabwatukira bosemya n'abana baegwe chingikiro chingia cha Biblia echo kirabakonye kuri bali bachimbwa chimbe turangeria abana bono nyombe kera bakireka tubabeke chikanisa kero omwana mwinge cyase kanisa erinde musabere ekere mutebi iguru y'amachiko ya erinde omanchaki from zero uchiase school eginko report rigetaseni kya wanjete kya Gatembe Kraiga imeye county ya Nyamira inchego nkoro kwa Polycarp okara Ubo teneneri bwe chiskuru hamo na baiboli basabire kubwaterana heli kwenekyo bolendi oboikirano asabana aborokiwa ukona sensemo yogembo oyo kabeire homo msio basima choge na indo yokurikekero kyo women rep county ya Kisiro sa Orondo igateruna abantu batokire bakongena abana mono ase stage yekigali elio basira hamo na abana bo ogo saba kwae nkolinga kera omwigoli habe maiso na kubolia borokiwa bukwerenda na banga bunabo Marieta Korokoro Orondo former MCA Machoge Password wanaiga kogoli kirokyo women rep Kisii County ne party ya Jubilee itikeli ya lero abanarara nabagusiba minto tosemani na kobwa mono chinga kiechiga moroche tokonya koibunga child trafficking eroro abana bakoibwa elinde libairwa bachikoni kwantara amanyaro ng'aibo koni buche ono era obusiba minto nale ko wainisa una abaiboli tolenda abana baitu nakobwa mono abana bakonya ko targeted n'abana abaiga bagosoma chiskuru bakoyibune chigali andi baira ni bune chigali bona abaiga bakuru kwa baibi era ko bakali bocha babera kali asabana bawikirwa umwana bune ikibwa obwatuo osoigwe gali endeme oigo bona banaretse gotebia abaiboli kamoranje tolenda abana baitu kerako kole tunegali umanye nechinseire nga buna ikibwa na kumuira senka yao nabo igo mambi naro makobe ranga osoire galini ochire school abana baitu abandi basoma day schools abarabu bagotara inchira boka bono rende yabiri kurera nonga abantu batukira ababe bakonya abana bakoira abana narigeretie ase gaseti yamo asa abana abange muno babeire bakosira bamanyirie se bale ndete yomaika se bale olende nabo naretse kubakurira abaiboli baminto tulenda abana baitu ikiara nabo chi enkuba yetu ya manda
na gwikiraga bumancho mo rigereria no gwikira omwelio bwa mang'ana maya yekionga chinsenye chiabona botiko eliterane Cyrus Nyakunde asense moyemenyererio nigarenge Wilson Makoli maya yechikamera garenge Wilfred Matundra oyone kichibichana moliga goichira senchira yo gwikirano nigarenge DJ Artsani na gusabiro tu arubo rigereria na bayigo botiko borobia Pagaka ninjo, ninjo retembe, ninjo dorome, ninjo mangana mazi, ninjo pangina ninjo. Unyangora mang'eng'a akang'eng'a chia musiori ene nkwana eregatiye umunyali bali no mubasi ngakibali kubuna ebali kubuna endemero bali kubuna obubui bwange njogete igabono unyangore nabang'eng'etere ndi chia musiori nkorwali bo basi akang'eng'a chia musiori ekagera rende chigachaka igo nigo unyangori ge rwanderete ekoro mubasi rende go ine ngane bwate kaina namangana ali amakoro abwate na babasi nabanyali bali unyangore nere monyenero nere nyali bali unyangore kamba nane no yobona musiori bona onera no mubasi nere no muntu bwetenete senge njogete bona gataka gutiema na rende chinguru unyangora mang'eng'a akang'eng'a chia musiori Pagaka ninjo, ninjo retembe, ninjo dorome, ninjo mangana mazi, ninjo pangina ninjo. Ejemuna munyero chega ene machine yetengi ya sana ya manyo ngosangiwa n'abantu bari babwate metando ya prostate ugosumbwase gakerege tambe bantu babwate program y'ikinsemo Johnson bantu babwate mutando pado bwo mogongo bantu babwate pado mutando bwe bachwa gosekero kenda abana bari bayiboirwe batayikonyara gutara toko baroka bagataete machine yetu bunerega nigo gutu kubekera ekobeku manually kubekeruga kabisa kera kwa bekeruga mwakatene na buyega kabisa ega twakubekerega onekera twakubekerega okurarire machine yega ekero kwararire nabego kuranga kiteka ibero nyirarire ero gwakora kiteka ibero kunyirarire nabona yabugirego egosukiwa ekiagere machine ye eyeteri kende rosranigwe aya nara marioga ari akorosiwa agokonya kwa bwena nabona mugaka etoko mubekera ega buyega kabisa ega niga asabwa to mutano bwo mogongo elindararire kerararire machine yebone mokonye kuira ni ebintu mu byo mubere kuna bibwenda kopa igo bari mu bwata abana bari bwate mechando palete bantu bari mu bwate mechando yisemo Johnson mogongo gusumbuete bacho gusumbuete ade machine yega okonyero bwena yega muna monyero che ko ku pelti 89 pelti ngi ya sana pelti yega mono ewe tokonya praira ekero mondo bwate program yenda maybe no bwate program ye chinyiko no bwate program ya fibroids no bwate program yo mogongo no bwate program ya magoko kyagero ko bwate program ya magoko no kobeka guchiga ega pelti yega marwere yenda ngokonyere teria marwere yendoka usange no bwate program ya mareko program yega nabo kobeka mareko igoroga ega no bwate program yo moto nabo kobeka pelti ye buye ege kokonye no bwate program yege kuba pelti na boko nyesuki buja ige kero bwate program na bani bwate pressure muntu no bwata asima ke onongo gosumbwa kere na boko suki kwanye beka iga ekiagana nigerengi ya mono asoko konye metandejo neba nongo chinse na boko nyesukia maybe kero bwata no metando bichinse mo chanso na boko nyebeka iga kero kwanye bekeire kwanye karansira buja iga watrimbo go chama goronse na boko nyebeka paka kero nyebegete bensa kero kwanye bekire ya beirense iga kero bwate mechando ya magoro bono kwabeke getamba wata chaigoro gaiga epeliti yega yago konye nere peliti yidu watenge yake gima ogotara nero go chandons kwenye church watu mekabuya watara nero yago konya mechando ndo yonsi obwate elinde kwaira na kolega siao ya kawaida nekene enya gitari ya Nuga Best nero yuka ebwate okubwa wokorubu wenya wetere chimashini chekerero kurwa sinseri ya South Korea niko bagutuka imeyo mu cy'ubusungo asamagacho ahuru tawa sirirongo nya kabere eyiberanga nebengi ya Kenya Women batari rero gusiba hakirisi migwetera se kinamba cyabo 0784 955 717 gose 0705 86 0053 Nuga Best
gotanga mbuya kogwa kogwenia.